Na vísperas pa lang del Fiesta Pilar, ta principian sa montón de mga devoto aquí na Fortaleza de la Virgen del Pilar. Si Señora Rosario, un 60 año abuela, junto con su mga apo, na vísperas pa lang yan na Fort Pilar. Según con él, ventaja anda temprano a ver evita de la sukan de mga devoto na mismo día del celebración. Na kay manada gente pati kini kami mga bata. Por Mga eso. apo dito yung mga, Sí. Deko sa barangay 2. San Roque. Todo el año gato ma'am taan na. Sí, ito, sí, todo el año gayud. Sí, para kung tiyong kilaya, kilaya ba ma'am di importante para anda na Cindy Candela na Pilar. Na kay siyempre tiene itong mga nisisita, siyempre tapensa to kunela kay LL nana di ato na kinentero Sambuanga. Semejantes razón también porque ese día ya endereza en a Fort Pilar el familia de Evelyn desde na barrio de Mangabolong. Desde na lejanos barrio del ciudad, con esfuerzo sila ya endereza na pueblo, a mediante el distancia a ver poder lang Cindy Candela y reza con la Virgen del Pilar. Ni para manada gente, mañana tu tormento ya anda man alla obesa adelante. Todo el año que tu ma'am anda. Sí, hindi man katu habla todo el año gayon. Para kung siya importante que ma'am. Sí. Sí. Sí, para kung tiyo ko sa Fiesta Pilar pati pa hindi ka necesita ang anda Cindy Candela. Ta celebra kita el fiesta Pilar kay por causa kay may milagrosa ele. Ambos mga deboto ta cree que milagrosa es la Virgen del Pilar y tadale este todo resto del mga devoto. Na montón de mga devoto que esperanza aumenta hasta mañana, fecha 12 del mes de octubre. Más y afreta al seguridad ta implementa la autoridad adentro y na alrededor del fortaleza. Estricto el bishada y inspección ta conduci al mga pulis na entrada y salida del fortaleza. Estricto también ta mandrunsya del otros miembros del PNP na alrededor del lugar. Estricto también ta implementa con cuantos policía como el prohibición del uso de backpack, bull cap y jacket hood. Asegún con cuantos negosyante del Candela na lugar, manada siempre el quien ta anda na Fort Pilar a mediante el amenazo na seguridad. Quiere decir, taga na siempre el fe del mga deboto kontra con el miedo ta causa mga amenazo y mal elementos. Mas manada ara before habla sila ay alert alert ang sina kwan pero el mga gente ara hindi man grande el petila na labiran el otro ganit habla ay triple triple alert kita ara pero los demás tabla por man triple kita tali la Virgen del Pilar, so faith counts. Kung grande hotel dito yung kwan kunele, hindi tayo pababayaan ng mahal na Birhen. Según con Señora Ming, ta está bastante el supply de mga candela a mediante el subido demand na Fiesta Pilar. Y a menora también el precio de mga candela, que más afordable para con mga devoto de la Virgen del Pilar. Ano, ay, hindi kanto sabi, ma'am, mas kita barato pa ara kami. 6 por 5 pa kami tabi. Ay, antes un peso. Ara tadali pa kami 6 por 5. Hindi tadali kuan ka ba? Tadali kami ang sina Wiskender, 12 bilog 10. 10 peso, 12 bilog. A según la oficial encargado na Fort Pilar, este día octubre 11, 24 hora está abierto el Fort Pilar para acomodar con el mga devoto, especialmente aquellos quien sale pa na lejanos lugar. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.